Kwabe wabuya kanjani? Hayi bo Mpinkona. Yini? Sesa. Hawu. Uphoselani ijuba ukhulelwe wena? Yabona, yabona. Hayi bo. Kanjani? Kanjani? Letha ijuba, ngizoba right uma ngiletha ijuba. Khohlwa, khohlwa, khohlwa mntaka khohlwa. Ngeke. Hayi bo we, oh yabona sesihlehlise kwamazagovoza. Eh onuka nekhe kodwa vele usejwayele yafika kanjena le ngane. Angisuwanga. Uzwe kahle sisi unenkinga yini? Ngizontrapha. Uzosindela le ngane la eswini otherwise. Hey. Yibo. Thina sihlala kude nje ingozi ihafar electric box. Ucamswa saba wena. Yibo kahle wena. Hey kahle. Shethe msaba lo. Nangu ngithathe, ngithathe. Yesu, uphethe ijuba ezoteta. Hayibo sisi ngeke kukwazi. Sibhizi manje siyasebenza, sisebenzi siyasebenza. Sizosebenza sifebeki inhliziyo fast. Sheshe uhambe sisi. Ngoba ngeke. Again. Ehe. Hey, ngcono manje. Hayi ngcono manje. Kuzithi manje. Eh, ah, my God.